Ingat ya. Tadi ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe nyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peulée 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak kedai kopi ya. 30 juta yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, 11 neuk meuteumé. Beberapa golongan umat Nabi Muhammad, walaupun dia meminta ampun, namun Allah tak memberi ampun kepada mereka. Tuh, pertama, qati'ur rahim, orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Mupake sabe-sabe tanyoe kakak nyoe Ramadan ka toe bang. Nyoe Ramadan ka toe. Nyoe pake sabe-sabe tanyoe tetangga ngon tetangga hana tameugét, kemudian nyoe macam tu gajah guda kadang untuk permasalahan-permasalahan pribadi atau permasalahan-permasalahan politik. Nyoe padit uroe nyang ka u likot tanyoe baleueh meumilih. Nyoe nyang ka lheueh ka keuh, nyang goh singoh tapiléh lom. Lagée nyan. Makna jih nyang hana meunang bék kheun keu nyang meunang, nyang meunang bék peunyék-nyék nyang hana meunang. Tanyoe lagée nyan cit masyarakat hana pun pake-pake tim sukses ngon tim sukses. Pemilihan sudah selesai. Walaupun pemilihan ka selesai ulang kaji nyoe tetap pat mantong lôn dakwah lôn peugah kakak. Pat mantong lôn pidato that lôn peugah. Walaupun pesta demokrasi telah selesai, namun kita belum selesai untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya ketika sampai kita ke sana. Ingat nyoe, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, pesta tanyoe ka lheueh, pemilihan tanyoe ka lheueh, perlu kita ingat, tanyoe musti siap-siap untuk mempertanggungjawabkan buet tanyoe dalam pilkada nyan ketika sampai di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka tanyoe cok. Ingat. Péng caleg nyang ka awak nyoe cok, awak nyoe peutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Mang ka ijok keupeue cok? Ka ijok keupeue cok? Nah, betapa banyak caleg-caleg tanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang mumang karena salah awak nyoe. Péng cok, dia nak cok. Buk dak akai awak nyoe. Lagée nyoe akai tanyoe kakak abang. Begini keadaan kita masyarakat. Lagée nyoe buet tanyoe masyarakat mengidamkan pemimpin yang adil. Hana peulumpoe. Hana peulumpoe, ya. Itanyoe lalée tapeugah pemimpin tanyoe hana timang pemimpin, pada inti dan dasarnya kita sendiri sebagai rakyat yang dipimpin juga tak benar. Ijok engku. Nyoe. Nyoe, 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 peusiap nyoe. Na nyang cok 300, na nyang cok 500, na nyang cok 1 juta 500. Meunyoe inong nyoe agak jujur biuk, sidroe dong icok, nyai cok, nyang burék agam. Tanyoe agam bang, hanco dak buet nyoe. Soe na bak keudè kupi, soe tulak tarek ju ilèe. Masalah piléh urusan dudoe. Oh, ingat, ingat. Kenapa na masalah? Tapi ingat. Ingat. Kan? Akan tapeutanggung jawab di hadapan Allah. Aneuk tanyoe tajak buet budaya ka. Aneuk tanyoe na bak pesantren, tapi ata nyan tatarek cit, ho malèe tanyoe ngon Tuhan. Inilah ke krisisnya kita seorang manusia, krisisnya kita seorang hamba. Nyoe keuh inoe. Makanya kakak-kakak dan tuan bandum, ngat nyoe untuk peutanggung jawab singoh di hadapan Allah ateueh peue nyang ka awak nyoe cok. Ilôn hai lôn peutanggung jawab kiban cara Teungku supaya beuleuh lôn di akhirat singoh. Pulang balek péng caleg ah. Pulang balek. Ka abéh Teungku kiban soe yue peuabéh. Pulang balek. Meunyoe hana péng lakèe bak lakoe tanyoe. Ayah hi 300. Keupeue kuak pulang péng siyoe nyoe nyan ni. Kuak pulang péng sigam nyoe nyan. Hai kutanggung jaweueb, ikah 300 pih jeuet keu buet, ilôn 2 juta seungoh ko. Pokoknya lagèe, ulang kakak. Aneuk ék tanyoe teungoh kakak. Tacok péng nyan tabloe breueh, tacok péng tabloe minyeuk, ai minyeuk dipajoh lé aneuk-aneuk nyoe tapajoh tanyoe meuleuntèe tanyoe inan. Cit pajoh, oh ya Allah, ya Tuhanku, sesuatu yang kita beli dengan barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maukah kita begitu? Alah, Teungku, meunyan ka ijok Teungku, ya, tanyoe nyang keunyan Teungku. Nyang keunyan sigoe ijok Teungku, nyan limong thon meuiteupeu na lé geutanyoe Teungku, nyang keunyan tanyoe. Mandum alasan tanyoe nyang keunyan. Supaya pakai cara jih beuhaleuk, nyang haleuk ha. Nyan ingat ya. Tadi ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe nyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peuleueh 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak keudè kupi, ya. 30 juta. Yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, 11 neuk meuteumé. Han mumang jaleh. Na salah ikeu lé Pak Salam Pasar Pagi, ya, ka po lôn. Nyoe watée ibom 100 iteubiet su 11 neuk, nyang mumang soe watée nyan kon caleg, tim-tim sukses sigoe. Sabab caleg ipike tim sukses hana bagi péng. Tim sukses padahai ka dibagi péng. Tanyoe kira buri-buri. Curak agak ni. Nya. Mula. Nyalah ya. Nyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe meugét-gét tanyoe sabe-sabe tanyoe jinoe. Nyoe walaupun tanyoe talu caleg bang péng tanyoe ka habéh peuikhlas ju malaén kiban tapeugét macam ka talu. Ipulang hana lé ya, hana peue. Nyoe tajuk lom. Dak pulang teuma nyan bak awai lom. Man teungku kupeue cit teungku peugah teungku lôn kuyue dong awak nyoe supaya glah lôn di pengadilan Allah tengok. Nyoe untuk glah lôn nyoe. Awak nyoe patéh-patéh han bak pék deh. Sama ya. Lôn teugeutanyong lé malaikat teungoh Ismail, lôn malaikat. Na ceramah di lam ujong, na tiyue pulang péng caleg, eh? Na, pakon jak na pulang, batat tungang lé ka. Selesai lôn. Ilôn na peue kujaweueb. Kon nyang lôn peugah nyoe meusti beu awak nyoe patéh? Tidak. Apakah lôn peugah nyoe, nyoe awak nyoe patéh lôn kecewa? Tidak, hana. Peue meuhaba lôn? Peue meuhaba lôn? Meuhaba ulama-ulama mantong nyang memang toe ngon Allah, ada yang tidak mematuhinya. Apalagi lôn model-model lôn, cuman lôn keuwajiban lôn peutroe, patéh-patéh han bak bèe. Maka tanyoe adik-adik dan teungku-teungku, jangan pernah bosan kalian mengaungi, yaitu menggaungkan tentang yang haram nyoe. Peugah, hai patéh han keuh, peugah, apa-apa tugaih tanyoe peugah, supaya glah tanyoe ideh teungoh. Aman tanyoe. Nah. Nah, ya. Kemudian meunyoe na mupake sabe-sabe tanyoe, na meucungom-cungom sabe-sabe tanyoe talakée meu'ah kakak ibu droe bandum. Nyang pertama that talakée meu'ah, dak jeuet singoh, yaitu ngon lakoe tanyoe di rumoh. Nyoe minta maaf malam nyoe. Nyoe dari sebahagian awak nyoe nyang hadir malam nyoe, na kadang sebahagian ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Rumoh sapat éh beda. Lakoe éh bak dapu tanyoe. Meunyoe lagée nyoe tapeubiyeu sampoe trok lam puasa singoh paki keu untông watée tanyoe meubuka bang ék mangat rasa. Tanyoe marit ngon aneuk agam, jih marit ngon aneuk inong, takalon di jih, kalon ho laén, kalon ma tanyoe, kalon ma ho laén, ék mangat rasa lagée nyoe. Maka nyoe woe inoe teuk, kakak, preh ju lakoe tanyoe. Bak pintoe kama, malam nyoe inoe ju taéh ayah hai keu nyan. Kakak ju. Malam nyoe ka jeuet inoe taéh hana masalah lé. Dan tanyoe bang meunyoe hana peduli kadang teuk komplain kadang awai jiwoe. Até tamong lam kama. Ujoe buka pintoe kama teugunci peue hana. Meunyoe hana teugunci jeungeuk, ka jeuet aku éh inan. Tanyong lagée nyan. Meunyoe iseungab, beutanda jeuet. Iseungab mantong nyan jeuet. Iji hana ijaweueb malée, ikon-kon malée seubeutôi inong ha dua, oh han, han tapi oh lagée nyan. Embong ayo, embong. Embong. Oh ayo. Sok jual mahal. Makanya tanyoe, ya, kan tanyoe agam beumuphom. Jeuet lôn éh inan seungab éh, ya kan? Ada mau je. Ha, peuteun leupah biu. Kadang cit teungeut ni. Nyan tu supaya beuaman, kon lagée nyan. Ini. Seorang istri yang tidur di malam hari sementara istri suaminya murka kepadanya, maka mulai malam di éhnya ibu bapak, penduduk langit ciptaan Allah senantiasa mengutuk istri itu sampai pagi harinya. Ha, lagée nyan. Hana aku patéh aku, hana patéh bak bèe. Maka aku peugah beuna, lôn peugah dah. Ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, orang yang di mana mereka ureuëng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Taala singoh di akhirat dalam teungku, ureuëng nyang galak mabök-mabök. Hanya adik-adik. Balok simak lé. Meugeulek ya. Pih bakong sarang tinggong mupingkom lam got na. Lawan-lawan gaki wati. Oh, ka pengalaman Teungku hana. Ya? Ka jeuet piôh deh. Ka jeuet piôh. Ada tiga perbuatan, apabila kita melakukan perbuatan itu, teungoh tapeubuet buet nyan, maté tanyoe, maka Allah watée geucabut nyawa, kemungkinan besar kita tak membawa iman ketika itu. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama, nyoe nyang tateungoh peubuet buet nyoe. Teungoh tapeubuet buet nyoe, paih watée nyan tanyoe maté. Oh ya Allah. Ya Bapak tu. Paih watée nyan maté, tak membawa iman. Masalah bawa iman nyoe kon peulaén nyoe. Masalah jih dum nyoe tak bawa iman, kekal selama-lamanya di neraka sama tanyoe ngon awak kafé. Nyoe nyang hanco tanyoe. Nyang pertama, nyoe kalau maté tanyoe watée nyan talakée bék dak jeuet beujiôh aneuk tanyoe daripada buet nyoe ibu bapak, buet nyang hina nyoe. Aneuk-aneuk cuco-cuco tanyoe dan tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pertama, nyoe lakée meu'ah agak kuto bi ulôn peugah haba. Di ketika seseorang sedang berzina, sidroe ureuëng teungoh meuzina nyan iman bak ubun-ubun iduek. Meunyoe watée nyan ditarék nyawöng lé Allah Taala, habéh, meuninggai, keumah, tak membawa iman. Nyang keudua, di keutika teungoh tacok ata gob, teungoh tacu-mucu, tapeuplueng kaméng gob ngon honda. Keunong tangguli, pok di kaméng mana nyan. Meutapih keunong sitang honda, beuhutoh hidong, meulinggai. Hana mé iman. Tak membawa iman. Makanya meunyoe peuplueng-peuplueng kaméng gob beugét-gét biuk. Bék sampai maté nyoe. Ai teungku peurunoe teungku kon. Lôn peuingat. Tapeuplueng honda gob, nyoe adik-adik, apalagi sekarang, oh ya Allah ya Karim. Adik-adik lôn tuan, tanyoe ureuëng Islam deh. Ureuëng meuiman tanyoe. Tanyoe na Tuhan. Ya kan? Dak jeuet nyoe adik-adik nyang jinoe bak tanyoe padit malée tanyoe Aceh Seuramoe Meukah begal tanyoe kana, nyang hantom tadeungoe nangka nyoe jinoe kana. Ah, lakée seudeukah, jok ju. Oh, jok ju, jak ju. Nyang agam-agam jak ju lakée seudeukah, lakée sumbangan oleh. Nyan hana oh ni wo tu. Oh. Teuka wo. Ni cit teungoh dua, dua empat batée wo. Ah, jak ju. Jak ju mupeuk droe. Ibu-ibu jok ju. Na 5 ribèe, 5 ribèe jok, 5 ribèe, 50 ribèe, 10 ribèe jok ju. Bak peulaén na leubeh-leubeh bloe, kui aneuk miet bloe, beutôi ju meunan. Hana sapeue na teungku kiban. Keu abu-abu jih beutôi na ju teubang-teubang. Siblah jih hana masalah mo. Hana teungku teubang-teubang, hana lé, ka abéh peubloe lé ayah aneuk miet. Kiban teungku, culo-culo ngon jaroe keunan. Meutuoh na ju. Bèk teutarek mata nyang kana. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Nyang ka kalon-kalon, meunyoe teukeudi trép takotak ikeue kalon ho laén, bèk trép nyan, hana nyan. Bèk sampai trép pan lagèe geupeugah lé gurèe geutanyoe Walid bunoe, jangan sampai saudara kita malu. Kadang cit memang hana peue geujok, cit hana. Hana tanyoe aneuk Aceh nyang pelit. Semuanya kita mau memberi. Man hana peue tajok. Ya. Tajok, nyang agam hana. Ya, inong cit tabah kotak. Nama pun gila dana nyan. Bèk peuleueh kotak barang gaho, ayu tanyoe. Nah, ya? Ayo. Teungoh tacok ata gob. Nyan ibu bapak dan bandum abang kakak, meunyoe maté tanyoe watèe nyan, mati kemungkinan besar kita tak membawa iman. Pakon? Iman berdiri di ubun-ubun ketika itu. Yang ketiga, ketika tanyoe teungoh mabuk-mabuk. Teungoh mabuk, oh ya Allah ya Karim. Teungoh pikiran tanyoe hana timang, akal kita terganggu ketika itu. Ureueng mabuk, cuba kalon. Ancu. Meunyoe ka that-that mabuk ya, ayah hai pike adék. Ayah hai kadang-kadang nyang dong ni pike adék. Ayah dak misai adék deh. Ayah hai. Mungkin lagèe nyoe hana timang lé nyoe. Maka perbuatan iblis itulah mabuk-mabuk. Ya kan? Lagèe nyoe adék-adék lôn tuan bandum, ka jipiôh dia mabuk-mabuk. Ah, lagèe nyan piôh. Hana lôn tu'oh cara piôh lé Teungku. Tanyong bak dokto-dokto, bak dokto-dokto lah tanyong bak dokto-dokto. Bak ngon-ngon tanyoe nyang ka biasa teuma bisa piôh, kiban cara piôh. Meunyoe bak lôn hana peundapat di bidang nyan, sabab tanyoe hana peungalaman di bidang nyan. Jadi bak nyang peungalaman nyan tanyong-tanyong bak ngon-ngon tanyoe kiban cara tapiôh. Piôh deh. Alkohol yang memabukkan dapat merusak pribadi kita sendiri dan juga merusak kebahagiaan kita sampai di akhirat nanti. Abang kakak ibu mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureuëng nyang galak mabök lam buleuen Syakban, bak 20 Syakban tak dapat ampunan daripada Allah. Nyang keulhèe, ureuëng nyang hana meuteumé ampunan daripada Allah lam nisfu Syakban nyan soe? Aneuk yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, belum sempat meminta ampun kepada kedua orang tuanya. Nyoe ibu bapak tuan bandum, bak malam nyan tak akan membawa iman dia. Makna jih peue? Tak akan diampuni dosanya oleh Allah di malam nisfu Syakban. Nyoe abang-abang tuan bandum. Dek-adek, terutama adek yang muda-muda mantong dek. Kalian yang masih kecil-kecil, yang muda-muda tanggung. Jangan kalian berbicara kasar kepada orang yang mengajarkan kalian berbicara. Mak tanyoe nyoe keuh nyang peurunoe tanyoe mari. Tak layak bagi kita seorang anak mengeluarkan kata-kata kasar kepada orang tua yang geupeutak-teh tanyoe peugah haba ketika lancar kita berbicara. Mak tanyoe, ayah tanyoe mangat tapeugah lé peue-peue. Kemudian nyang tanyoe nyang ka meukawen-kawen bang, nyoe beuingat bang. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe nyang ka tameukawen. Tamé tanyoe nyoe bak tapeutimang inong kadang jih tamupake ngon mak tanyoe. Kebanyakan daripada kita kadang-kadang bak tapeutimang awak rumoh tanyoe jeuet hana peugah haba tanyoe ngon mak tanyoe. Nyoe beuingat bang, surga istri di bawah telapak kaki suami, surga suami di bawah telapak kaki ibunda tercintanya sendiri. Bék sampai tapeutimang ureuëng nyang syeuruga yub tapak gaki tanyoe, hanco syeuruga tanyoe nyang na yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe beuingat. Nyoe ibu-ibu lagée nyan cit kakak. Jangan kalian komporin suami kalian untuk marah kepada ibunya, durhaka kepada ibunya. Seharusnya awak nyoe beusadar. Ingat nyoe, beusadar awak nyoe. Meunyoe na lakoe tanyoe teumeureuka bak mak umpama, durhaka kepada orang tuanya, kalian yang berhak untuk melarangnya. Pusu ha. Cit nyan deh. Ha. Dia nak peraleup dengan ha. Bisa mengenai kilat lagi ya. Kalian yang melarang suami kalian untuk durhaka dia kepada mamak mereka, ayah mereka. Taman, bang, bék teumeureuka bak mak. Peue urusan kah na mak kah? Nyoe ka masalah mak lôn. Pintoe syeuruga lôn tapak tanyoe. Singoh meunyoe tanyoe teumeureuka bak mak tamong nuraka. Mai lôn singoh ho kutamong. Ngon pintoe-pintoe syeuruga teumé keudeh. Ingat nyoe, pintu surga kalian di bawah telapak kaki suami. Kalau lakoe tamong nuraka awak nyan ho. Kon cocok kamoe cit keudeh. Kalian yang berhak. Tam lakoe tanyoe, tam lakoe tanyoe bék teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe kakak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Kayan. Jadi itu, ada tiga inilah orang yang di mana mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Ramadan ka trok. Bulan Ramadan nyoe bulan ikhtisas yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Fadilahnya tak diberikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Ada dua yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Hari Jumat, Ramadan. Hari Jumat itu pernah diminta oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah geulakée uroe Jumat nyan keu Nabi Musa dan keu umat Nabi Musa. Pakon? Karena Nabi Musa tahu betul, tahu betul bahwa fadilah salat Jumat dua rakaat itu luar biasa besarnya. Geuhnyoe ibu bapak ya. Nyoe pulang kaji tanyoe biu. Di ketika Nabi Musa geujak kontrol umat, watée nyan Nabi Musa bertemu meurumpok ngon sineuk aneuk batée, bée teuratak ngon aneuk batée, aneuk batée. Besar anak batu ya. Mandak rayeuk dak aneuk batée, kon mak batée. Sebab aneuk nyang hana mumak nyan keuh batée. Adak bée seumeujid nyoe tak meurumpok batée, peue takheun? Aneuk batée. Mak ai hom. Pokok jih aneuk ilée. Jadi meunan trok Nabi Musa bak sineuk aneuk batée nyan ilham daripada Allah. "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Gét. Geucok tungkat lé Nabi Musa, geugeutok, geupéh, geupéh watée nyan ngon tungkat nyan. Nyoe tanyoe biasa lam batée kon meuh teubiet. Kutupak. Lagée nyan teuplah dua batée, teukeujot Nabi Musa kon meuh lah nyan, ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Ya wa, no ya wa." Kheun lé ya wa nyan. Peubuet ya wa no, berzikir. Teukeujot, ya Allah. Ka 70 thon Yahwa inoe, Yahwa. Hana Yahwa teubiet-teubiet. Hana pintoe, kotoh kuteubiet. Malam batée bak pintoe. Ningku uroe nyoe na kukalon donya lom. Ma hana deuk Yahwa inoe, deuk. Ma meunyoe deuk peue Yahwa pajoh aneuk batée ya? Kon jih. Di ketika saya lapar, wahai Musa, izin Allah ketika itu saya menghisap ibu jari kayak ini. Ha, nyoe, nyoe, nang jaroe nyoe, induk, induk kalau batée di laboh ji, induk. Inoe peue ikheun? Inong. Nang jaroe. Inong jaroe. Mak jaroe. Inong jaroe. Nama, oh, inong. Inong jaroe. Ayo, nyoe, nyoe. Cari. Pih. Konon satu riwayat dikatakan ketika dia menghisap itu, keluar madu daripada ibu jarinya ini. Madu. Nyoe kon madu lebah, madu tangan. Lah, zikir lagi. Bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Lagée nyan bangga Nabi Musa, ibu bapak, geukheun lé Nabi Musa, "Ya, Yahwa, tamong balek." Göt. Lagée nyan geutamong balek, geupéh balek batée Nabi Musa, meusaho balek. Yahwa nyan hana cit leupah teubiet. Dah, geutron Nabi Musa. Geujak dalam keadaan bahagia. Perintah Allah ketika itu kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, tegur Musa." "Gét ya Allah." Tron malaikat tu, ka trok minta. Cepat. Sayeuep Nabi Musa itu 600 boh sayeuep. Sigoe kipah malaikat Jibril, kalau taseutôt ngon tapak sigoe geukipah, teumpat geutron sigoe geukipah, ya. Meunyoe taseutôt ngon tapak, 3000 thon. Han sé umu nyoe. Pai tanyoe jak aneuk tanyoe lé nyan. Nyoe inong tanyoe malaikat Jibril geukipah sigoe taseutôt ngon tapak. 3000 tahun, pai tamé ngon lakoe ju lé. Ka tuha tanyoe ka lahé aneuk, dah peugah bak aneuk ka seutôt ju lom. Wasiet ma bak aneuk tanyoe, ka peugah bak cucoe lôn singoh ka seutôt ju lom. 13 keuturonan baru trok tanyoe keudeh. Ngon cucoe tanyoe trok keudeh. Nah, nyan. Kuat malaikat Jibril, cepat. Na layée, han. Meunyoe pariuk, oh, nyek, nyek, nyek. Sampai. Walau secepat itu, sekuat itu malaikat Jibril, kakak, ngon ainal mardiyah Jibril pernah jatuh. Teungoh geupoh-poh Jibril di bawah Sidratil Muntaha. Lagée tu badée. Ainal Mardiyah geukalon. Tersenyum Ainal Mardiyah. Nampak gigi Ainal Mardiyah. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Silau, terjatuh malaikat. Jatuh. Sujud malaikat Jibril kepada Allah. Geupikir lé Jibril watée nyan cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée lé Ainal Mardiyah geumat. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya? Tujuh. Gogoe, Ainal Mardiyah. Ainal Mardiyah itu ratu bidadari, kakak. Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagée nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keu nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keu nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Pi lakée meu'ah jih, kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakée meu'ah. Nyoe lakée meu'ah. Maksud jih lagée nyoe awak nyoe cit. Dia putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagée nyoe beuntuk awak nyoe teungoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagée nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu goe kalon ladôm ureueng. Bungu goe. Tak cantik kalian. Bukan lagak awak nyoe. Ha kan? Kalau awak nyoe lagak, ini jih imbang-imbang mantong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulée awak nyoe keu beudak. Nyan jauh. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar, di luar, no? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Makanya awak nyoe pakai beudak. Mana, mana, mana? Nyoe lagak keu beudak, beudak jana lagak. Nyoe keu jih beudak lagak, lagak jih jih. Pakai kon lagée awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe mantong. Bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Gini. Nyang makai kupeugah kon lagèe awak nyan, nyang keu nyan. Watèe geujieb ie lagèe nyoe, deuh rot bukong ngon itôn ie, deuh keunoe nyoe. Nyoe. Wak nyoe jijok jieb ie, deuh. Enggu lôn peugah. Kalang deuh nan. Kita peugah salah. Han tapeugah, bèk tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagèe nyoe, nyoe terang bagaimana siang, tanyoe jokem. Cot uroe timang teungoh crit mata uroe takem. Gelap masa depan ni lagèe gob. Aku peugah hana sama. Nyan coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya, dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi lagèe bai kasturi. Hanya jaweueb geuludah. Maté sidom. Gini ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Wak nyoe nyang jadi ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang menjadi ratunya. Mangat awak jalan syurga tengok kakak. Saboh teumpat, na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Maka nyoe, bang, beungingat nyoe, bang. Bèk keuteulak tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majlis taklim tanyoe. Bèk singoh preh-preh meurubèe-rubèe thon mat tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga kiban, Teungku? Tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan teuma leubeh tanyoe. Awak nyan geudong keu bak pintoe pat, keubang lôn kadang ba, keubang lôn kadang keunan. Lagèe nyan tengok. Tapi kalian mangat. Buet awak nyoe, dah, buet mangat. Bidadari, na tujoh ie tinggai lakèe. Na payah cok, ha? Na payah cong bak mon, udeh tanyoe, ha? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." Ie peue lôn cok kak, ie susu, ie madu, peue ie putéh. Lam ujong ie putéh kujép, ie putéh nyoe kacok. Ka biasa lôn jép ie putéh. Ie putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureueng di lam ujong manoe susu. Ureueng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe susu. Hana buet laén manoe susu. Nyang model-model tanyoe, bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lileh bak pluek tatarek balek. Lagèe nyan tanyoe. Si pengaji, bèk tamanoe ngon susu. Nyan duek aluh ayak tanyoe. Cuma taboh susu lapor nyoe kupi susu. Serak. Tak tapeugah. Ya kan? Tacawô ju, nyoe lileh ju. Sidom ikalon. Keuleuma ai bak neuh sidom kah hantom kajép, mak. Mak si umudép, mak lego baru mak jép. Udép hati tanyoe, oh, mamèh. Mak nyang putéh dua goe, nyang coklat tiga mak jép. Nyang putéh mamèh jép. Enteuk ka ijak jép, taék tanyoe keunan kajép kah idéh. Jép tanyoe cawô. Sidom keunan keu mata. Habéh tacawô, di sakara lileh. Ha, ha. Habéh. Keu lheueh aneuk sidom hana lé, mak, kai cilek, mak. Nyan duek aluh ayak nyan. Tanyoe sigoe lagèe nyan, mak. Peue salah tateupeue lam biu keu aneuk miet na. Geutanyoe bèk susu batuk taut. Beu-beu geutanyoe nyan. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu, ya Rasulullah." "Ya Jibril, alhamdulillah Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn nyang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé Nabi, lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu. Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Ka ujeuen. Agak itu peugah tu. Mana ada peugah tak bèk bagi. Awak nyan meunyoe hana teumpat lé, woe ju. Ya, itu. Ka nasib tanyoe. Ayo. Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah. Anjeuk Jibril, anjeuk Musa, nyang khusus untuk umat Muhammad. Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad. Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jumat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe teumayang Jumat tanyoe duek bak warong inan, tôb keudè biôk dong nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igoe khutubah hai na lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeue keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh apa dek mak? Ngoh. Malam nyan soe mantong lakée amphon geupeuamphon desya lé Allah Taala, kecuali ada beberapa golongan umat Nabi Muhammad, walaupun dia meminta ampun, namun Allah tak memberi ampun kepada mereka. Toh, pertama, qati'ur rahim, orang yang suka memutuskan tali silaturahmi. Mupake sabe-sabe tanyoe kakak nyoe Ramadan ka toe bang. Nyoe Ramadan ka toe. Nyoe pake sabe-sabe tanyoe tetangga ngon tetangga hana tameugét, kemudian nyoe macam tu gajah guda kadang untuk permasalahan-permasalahan pribadi atau permasalahan-permasalahan politik. Nyoe padit uroe nyang ka u likot tanyoe baleueh meumilih. Nyoe nyang ka lheueh ka aku, nyang goh, singoh tapiléh lom. Lagée nyan, makna jih nyang hana meunang bék kheun keu nyang meunang, nyang meunang bék peunyék-nyék nyang hana meunang. Tanyoe lagée nyan cit masyarakat hana pun pake-pake, tem sukses, tem sukses. Pemilihan sudah selesai. Walaupun pemilihan ka selesai ulang kaji, nyoe tetap pat mantong lôn dakwah lôn peugah kakak. Pat mantong lôn pidato that lôn peugah. Walaupun pesta demokrasi telah selesai, namun kita belum selesai untuk mempertanggungjawabkan di hadapan Allah nantinya ketika sampai kita ke sana. Ingat nyoe, kakak-kakak lôn tuan ban bandum, pesta tanyoe ka lheueh, pemilihan tanyoe ka lheueh, perlu kita ingat, tanyoe musti siap-siap untuk mempertanggungjawabkan buet tanyoe dalam pilkada nyan ketika sampai di hadapan Allah ateueh péng-péng caleg nyang ka tanyoe cok. Ingat. Péng caleg nyang ka awak nyoe cok, awak nyoe peutanggung jaweueb singoh di hadapan Allah. Mang ka ijok keupeue cok? Ka ijok keupeue cok? Nah, betapa banyak caleg-caleg tanyoe, syedara-syedara tanyoe nyang mumang karena salah awak nyoe. Péng cok, dia nak cok. Buk dak akai awak nyoe. Lagée nyoe akai tanyoe kakak abang. Begini keadaan kita masyarakat. Lagée nyoe buet tanyoe masyarakat mengidamkan pemimpin yang adil. Hana peulumpoe. Hana peulumpoe, ya. Tanyoe lalée tapeugah pemimpin tanyoe hana timang pemimpin, pada inti dan dasarnya kita sendiri sebagai rakyat yang dipimpin juga tak benar. Ijok engku. Nyoe. Nyoe, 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 peusiap nyoe. Na nyang cok 300, na nyang cok 500, na nyang cok 1 juta 500. Meunyoe inong nyoe agak jujur biôk, sidroe dong icok, nyai cok, nyang burék agam. Tanyoe agam bang, hanco dak buet nyoe. Soe na bak keudè kupi, soe tulak tarek ju lé. Masalah piléh urusan dudoe. Oh, ingat, ingat. Kenapa na masalah? Tapi ingat. Ingat. Kan? Akan tapeutanggung jaweueb di hadapan Allah. Aneuk tanyoe tajak buet budaya ka. Aneuk tanyoe na bak pesantren, tapi ata nyan tatarek cit, ho malée tanyoe ngon Tuhan. Inilah krisisnya kita seorang manusia, krisisnya kita seorang hamba, nyoe keuh inoe. Makanya kakak-kakak dan tuan bandum, ingat nyoe untuk bertanggung jawab singoh di hadapan Allah ateueh peue nyang ka awak nyoe cok. Ilôn hai lôn bertanggung jawab kiban cara Teungku supaya beuleuh lôn di akhirat singoh. Pulang balek péng caliak ah. Pulang balek. Ka abéh Teungku kiban soe yue peuabéh. Pulang balek. Meunyoe hana péng lakée bak lakoe tanyoe. Ayah hi 300. Keupeue kuak pulang péng siyoe nyoe nyan ni. Kuak pulang péng sigam nyoe nyan. Hai kutanggung jaweueb, ikah 300 pih jeuet keu buet, ilôn 2,5 juta. Pokoknya lagée, ulang kakak. Aneuk ék tanyoe singoh kakak. Tacok péng nyan tabloe breueh, tacok péng tabloe minyeuk, ai minyeuk dipajoh lé aneuk-aneuk nyan tapajoh tanyoe meuleuntée tanyoe inan. Cit pajoh, oh ya Allah, ya Tuhanku, sesuatu yang kita beli dengan barang yang haram, kullu lahmin nabata min haram fannaru aula bih. Setiap daging yang tumbuh daripada barang yang haram, neraka lebih layak mereka tempati di akhirat nanti. Maukah kita begitu? Alah, Teungku, meunyan ka ijok Teungku, ya, tanyoe nyang keunyan Teungku. Nyang keunyan sigoe ijok Teungku, nyan limong thon itu peue na lé geutanyoe Teungku, nyang keunyan tanyoe. Mandum alasan tanyoe nyang keunyan. Supaya pakai cara jih beuhaleuk, nyang haleuk ha. Ingat ya. Hadit ramé syedara-syedara tanyoe nyang mumang bang karena buet tanyoe kakak. Dibom di gampông tanyoe 300 sidroe butuh suara 100 orang. Peuleueh 100 suara, 30 juta melalui tim sukses. Dibom. Inoe gampông serangan fajar, serangan tengah hari, serangan tengah malam, serangan bak dapu, serangan bak lapangan, bak kedai kopi ya. 30 juta. Yang diharapkan suara 100. Ketika TPS dibuka, ketika watée nyan tong dibuka, pemilihan suara dihitung, 11 neuk meuteumé. Kan mumang jaleh. Na salah ikeu lé Pak Salam Pasar Pagi ya, ka kapo lôn. Nyoe watée ibom 100 itu biet tu 11 neuk. Nyang mumang soe watée nyan kon caleg, tim-tim sukses sigoe. Sebab caleg ipike tim sukses hana bagi péng. Tim sukses padahai ka dibagi péng. Tanyoe kira buri-buri. Curak agai ni. Nya. Mula. Yalah ya. Nyoe memutuskan tali silaturahmi. Nyoe meugét-gét tanyoe sabe-sabe tanyoe jinoe. Nyoe walaupun tanyoe talu caleg bang péng tanyoe ka abéh peuikhlas ju malaén kiban tapeugét macam ka talu. Ipulang hana lé ya, hana peue. Nyoe tajuk lom. Dak pulang teuma nyan bak awai lom. Man Teungku peue cit Teungku peugah Teungku lôn kuyue dong awak nyoe supaya glah lôn di pengadilan Allah tengok. Nyoe untuk glah lôn nyoe. Awak nyoe patéh-patéh han bak pék deh. Sama ya. Lôn geutanyoe lé malaikat tengok Ismail, lôn malaikat. Na ceramah di lam ujong, na tiyue pulang péng caleg, eh? Na, pakon jak na pulang, batat tungang lé ka. Selesai lôn. Ilôn na peue kujaweueb. Kon nyang lôn peugah nyoe mesti beu awak nyoe patéh, tidak. Apakah lôn peugah nyoe ngon awak nyoe patéh lôn kecewa? Tidak, hana. Peumeuhaba lôn. Peumeuhaba lôn. Meuhaba ulama-ulama mantong nyang memang toe ngon Allah, ada yang tidak mematuhinya. Apalagi lôn model-model lôn, cuman lôn kewajiban lôn peutroe. Patéh-patéh han bak bèe. Maka tanyoe adik-adik dan teungku-teungku, jangan pernah bosan kalian mengaungi, yaitu menggaungkan tentang yang haram nyoe. Peugah. Hai patéh han keu, peugah. Pokok tugaih tanyoe peugah, supaya glah tanyoe ideh teungoh. Aman tanyoe. Nah. Nah, ya. Kemudian meunyoe na mupake sabe-sabe tanyoe. Na meucungom-cungom sabe-sabe tanyoe talakée meu'ah kakak ibu droe bandum. Nyang pertama that talakée meu'ah, dak jeuet singoh, yaitu ngon lakoe tanyoe di rumoh. Nyoe minta maaf malam nyoe. Nyoe dari sebahagian awak nyoe nyang hadir malam nyoe, na kadang sebahagian ka 2 buleuen pisah teumpat éh ngon lakoe. Rumoh sapat éh beda. Lakoe éh bak dapu tanyoe. Meunyoe lagée nyoe tapeubiyeu sampoe trok lam puasa singoh paki keu untông watée tanyoe meubuka bang, ék mangat rasa. Tanyoe marit ngon aneuk agam, jimarit ngon aneuk inong, takalon di jih, kalon ho laén, kalon madoe nyoe, kalon maho laén, ék mangat rasa lagée nyoe. Maka nyoe woe inoe teuk, kakak, preh ju lakoe tanyoe. Bak pintoe kama, malam nyoe inoe ju taéh ayah hai keu nyan. Kakak ju. Lah nyoe ka cit inoe taéh hana masalah lé. Dan tanyoe bang meunyoe hana peduli kadang teuk kaum peulaén kadang awai jiwoe. Até tamong lam kama. Ujoe buka pintoe kama teugunci peue hana. Meunyoe hana teugunci jeungeuk, ka jeuet aku éh inan. Tanyong lagèe nyan. Meunyoe iseungab, beutanda jeuet. Iseungab mantong nyan jeuet. Iji hana ijaweueb malèe, ikon-kon malèe seubeutôi inong ha dua, oh han han tapi oh lagèe nyan. Embong ayo, embong. Embong. Oh ayo. Sok jual mahal. Makanya tanyoe, ya, kan tanyoe kan beumuphom. Jeuet lôn éh inan seungab éh, ya kan? Ada mau je. Nah, peuteun apah biu. Kadang cit deungoe ni. Nah, tu supaya beuaman, kon lagèe nyan. Ini. Seorang istri yang tidur di malam hari sementara istri suaminya murka kepadanya, maka mulai malam di éh nyan ibu bapak, penduduk langit ciptaan Allah senantiasa mengutuk istri itu sampai pagi harinya. Ha, lagèe nyan. Hana aku patéh aku, hana patéh bak bèe. Maka aku peugah beuna, ulôn peugah dah. Ya. Hadirin kaum muslimin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, orang yang di mana mereka ureueng nyang hana geupeuamphon desya lé Allah Taala singoh di akhirat dalam tungku, ureueng nyang galak mabök-mabök. Hanya adik-adik. Balot simak lé. Gelek ya. Pit bakong tarang tinggong mupingkom lam got na. Lawan-lawan gaki wati. Oh, ka pengalaman tungku hana. Ya. Ka jeuet piôh deh. Ka jeuet piôh. Ada tiga perbuatan, apabila kita melakukan perbuatan itu, teungoh tapeubuet buet nyan, maté tanyoe, maka Allah watèe geucabut nyawöng, kemungkinan besar kita tak membawa iman ketika itu. Na'udzubillahi min dzalik. Pertama, nyoe nyang tateungoh peubuet buet nyoe, teungoh tapeubuet buet nyoe, paih watèe nyan tanyoe maté. Oh ya Allah, ya Bapak tu, paih watèe nyan maté, tak membawa iman. Masalah bawa iman nyoe kon peulaén nyoe. Masalah jih untuk nyoe tak bawa iman, kekal selama-lamanya di neraka sama tanyoe ngon awak kafé. Nyoe nyang hanco tanyoe. Yang pertama, nyoe kalau maté tanyoe watèe nyan talakèe bèk dak jeuet beujiôh aneuk tanyoe daripada buet nyoe ibu bapak, buet nyang hina nyoe. Aneuk-aneuk cuco-cuco tanyoe dan tanyoe geupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Pertama, nyoe lakèe meu'ah agak kuto bi ulôn peugah haba. Di ketika seseorang sedang berzina, sidroe ureueng teungoh meuzina nyan iman bak ubun-ubun itu. Meunyoe watèe nyan ditarék nyawöng lé Allah Taala, habéh, meuninggai, keumah, tak membawa iman. Yang kedua, di ketika teungoh tacok ata gob, teungoh tacok mucu, tapeuplueng kaméng gob ngon honda. Keunong tangguli, pok di kaméng malah nyan. Meutapih keunong sitang honda, beuhutoh hidong, meulinggai. Hana mé iman. Tak membawa iman. Makanya meunyoe peuplueng-peuplueng kaméng gob beugèt-gèt biu. Bèk sampai maté nyoe. Ai tunggu peurunoe tunggu kon. Lôn peuingat. Tapeuplueng honda gob, nyoe adik-adik, apalagi sekarang, oh ya Allah ya Karim. Adik-adik lôn tuan, tanyoe ureueng Islam deh. Ureueng meuiman tanyoe. Tanyoe na Tuhan. Ya kan? Dak jeuet nyoe adik-adik nyang jinoe bak tanyoe padit malèe tanyoe Aceh Seuramoe Meukah begal tanyoe kana, nyang hantom tadeungoe nangka nyoe jinoe kana. Ah, lakèe seudeukah jok ju. Oh, jok ju, jak ju. Nyang agam-agam jak ju lakèe seudeukah, lakèe sumbangan oleh. Nyan hana oh ni wo tu oh. Boleh. Boleh wo. Ni cit teungoh dua, dua empat batèe wo. Ah, jak ju. Jak ju meupeue droe. Ibu-ibu jok ju. Na 5 ribèe, 5 ribèe jok, 5 ribèe, 50 ribèe, 10 ribèe jok ju. Bak peulaén na leubeh-leubeh bloe, kui aneuk miet bloe, beutôi ju keunan. Hana sapeue na teungku kiban. Keu abu, keu abu jih beutôi na ju teubang-teubang. Siblah jih hana masalah mo. Hana teungku teubang-teubang, hana lé, ka abéh peubloe lé ayah aneuk miet. Kiban teungku, culo-culo ngon jaroe keunan. Meutuoh na ju. Bèk teutarek mata nyang kana. Ayo, ayo. Ayo, ayo. Ayo. Nyang ka kalon-kalon, meunyoe teukeudi trép takotak ikeue kalon ho laén, bèk trép nyan, hana nyan. Bèk sampai trép pan lagèe geupeugah lé geutanyoe Walid bunoe, jangan sampai saudara kita malu. Kadang cit memang hana peue geujok, cit hana. Hana tanyoe aneuk Aceh nyang pelit. Semuanya kita mau memberi. Man hana peue tajok. Ya. Laju, nyang agam hana? Ya, inong cit saboh kotak. Nama ureueng jeuet dana nyan. Bèk peuleueh kotak barang gaho, hayeu tanyoe. Nah, ya? Ayo. Teungoh tacok ata gob. Nyan ibu bapak teman bandum abang kakak. Meunyoe maté tanyoe watèe nyan, mati kemungkinan besar kita tak membawa iman. Pakon? Iman berdiri di ubun-ubun ketika itu. Yang ketiga, ketika tanyoe teungoh mabuk-mabuk. Teungoh mabuk, oh ya Allah ya Karim. Teungoh pikiran tanyoe hana timang, akal kita terganggu ketika itu. Ureueng mabuk, cuba kalon. Ancu. Meunyoe ka that-that mabuk ya, ayah hai pike adék. Ayah hai kadang-kadang nyang dong ni pike adék. Ayah dak misai adék deh. Dah ayah hai. Mungkin lagèe nyoe hana timang lé nyoe. Maka perbuatan iblis itulah mabuk-mabuk. Ya. Lagèe nyoe adék-adék lôn tuan bandum, haji piôh dia mabuk-mabuk. Ah, lagèe nyan piôh. Hana lôn tu'oh cara piôh lé, Teungku. Tanyong bak dokto-dokto, bak dokto-dokto lah, tanyong bak dokto-dokto. Bak ngon-ngon tanyoe nyang ka biasa teuma teupisai piôh, kiban cara piôh. Meunyoe bak lôn hana peundapat di bidang nyan, sabab tanyoe hana peungalaman di bidang nyan. Jadi bak nyang peungalaman nyan tanyong-tanyong bak ngon-ngon tanyoe kiban cara tapiôh. Piôh deh. Alkohol yang memabukkan dapat merusak pribadi kita sendiri dan juga merusak kebahagiaan kita sampai di akhirat nanti. Abang kakak ibu dan mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ureueng nyang galak mabuk lam buleuen Syakban, bak 20 Syakban tak dapat ampunan daripada Allah. Nyang keulhèe, ureueng nyang hana meuteumé ampunan daripada Allah lam nisfu Syakban nyan soe? Aneuk yang durhaka kepada kedua orang tuanya. Seorang anak yang durhaka kepada kedua orang tuanya, belum sempat meminta ampun kepada kedua orang tuanya. Nyoe ibu bapak tuan bandum, bak malam nyan tak akan membawa iman dia. Makna jih peue? Tak akan diampuni dosanya oleh Allah di malam nisfu Syakban. Nyoe abang-abang tuan bandum. Dek-adek, terutama adek yang muda-muda mantong dek. Kalian yang masih kecil-kecil, yang muda-muda tanggung. Jangan kalian berbicara kasar kepada orang yang mengajarkan kalian berbicara. Mak tanyoe nyoe keuh nyang peurunoe tanyoe marit. Tak layak bagi kita seorang anak mengeluarkan kata-kata kasar kepada orang tua yang geupeutak teh tanyoe peugah haba ketika lancar kita berbicara. Mak tanyoe, ayah tanyoe, mangat tapeugah lé peue-peue. Kemudian nyang tanyoe nyang ka meukawen-kawen, bang, nyoe beuingat, bang. Padit ramé tanyoe lakoe nyoe nyang ka tameukawen. Tamé tanyoe nyoe bak tapeutimang inong kadang jeuet tamupake ngon mak tanyoe. Kebanyakan daripada kita kadang-kadang bak tapeutimang awak rumoh tanyoe jeuet hana peugah haba tanyoe ngon mak tanyoe. Nyoe beuingat, bang. Surga istri di bawah telapak kaki suami, surga suami di bawah telapak kaki ibunda tercintanya sendiri. Bèk sampai tapeutimang ureueng nyang syeuruga yub tapak gaki tanyoe, hanco syeuruga tanyoe nyang na yub tapak gaki mak tanyoe. Nyoe beuingat. Nyoe ibu-ibu lagèe nyan cit kakak. Jangan kalian komporin suami kalian untuk marah kepada ibunya, durhaka kepada ibunya. Seharusnya awak nyoe beusadar. Ingat nyoe, beusadar awak nyoe. Meunyoe na lakoe tanyoe teumeureuka bak mak umpama, durhaka kepada orang tuanya, kalian yang berhak untuk melarangnya. Pusu, ha? Cit nyan deh. Ha. Dia nak terlalu banyak, ha? Sama nak kilat lagi, ha. Kalian yang melarang suami kalian untuk durhaka dia kepada mamak mereka, ayah mereka. Taman, bang, bèk teumeureuka bak mak. Peue urusan kah na mak kah? Nyoe ka masalah mak lôn. Pintoe syeuruga lôn tapak tanyoe. Singoh meunyoe tanyoe teumeureuka bak mak tamong nuraka. Mai lôn singoh ho kutamong. Ngon pintoe-pintoe syeuruga teumé keudeh. Ingat nyoe, pintu surga kalian di bawah telapak kaki suami. Kalau lakoe tamong nuraka awak nyoe ho. Kon seutôt kamoe cit keudeh. Kalian nyang meurah. Tam lakoe tanyoe, tam lakoe tanyoe bèk teumeureuka bak mak ngon ayah. Nyoe kakak teman mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Dah ya? Kayan. Jadi itu, ada tiga inilah orang yang di mana mereka tak mendapat ampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe Ramadhan ka trôh. Bulan Ramadhan nyoe bulan ikhtisas yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Fadilahnya tak diberikan kepada umat-umat Nabi yang lain. Ada dua yang diberikan kepada umat Nabi Muhammad. Hari Jumat, Ramadhan. Hari Jumat itu pernah diminta oleh Nabi Musa. Nabi Musa pernah geulakée uroe Jumat nyan keu Nabi Musa dan keu umat Nabi Musa. Pakon? Karena Nabi Musa tahu betul, tahu betul bahwa fadilah salat Jumat dua rakaat itu luar biasa besarnya. Geunyoe ibu bapak ya. Nyoe pulang kaji tanyoe biu. Di ketika Nabi Musa geujak kontrol umat, watée nyan Nabi Musa bertemu meurumpok ngon sineuk aneuk batée, bée teuratak ngon aneuk batée, aneuk batée. Besar anak batu ya. Mandak rayeuk dak aneuk batée, kon mak batée. Sebab aneuk nyang hana mumak nyan keuh batée. Adak bée seumeujid nyoe tak meurumpok batée, peue takheun? Aneuk batée. Mak ai ho. Pokok jih aneuk ilée. Jadi meunan trok Nabi Musa bak sineuk aneuk batée nyan ilham daripada Allah. "Musa, na lôn tuan ya Allah, ketuk batu itu dengan tongkatmu." Gét. Geucok tungkat lé Nabi Musa, geugeutok, geupéh, geupéh watée nyan ngon tungkat nyan. Nyoe tanyoe biasa lam batée kon meuh teubiet. Kutuk pa. Lagée nyan teuplah dua batée, teukeujot Nabi Musa kon meuh lah nyan, ureuëng tuha. Kheun Nabi Musa, "Ya wa, nyoe ya wa." Kheun lé ya wa nyan. Peubuet ya wa nyoe, berzikir. Dah lama, 70 tahun ya Rasulullah. Teukeujot ya Allah. Ka 70 thon ya wa inoe ya wa. Hana ya wa teubi-teubi. Hana pintoe, kotok teubi. Malam batée bak pintoe. Minggu uroe nyoe na kukalon donya lah. Ma hana deuk ya wa inoe, deuk. Ma meunyoe deuk peue ya wa pajoh aneuk batée ya? Kon jih. Di ketika saya lapar, wahai Musa, izin Allah ketika itu saya menghisap ibu jari kayak ini. Ha, nyoe, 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 nang jaroe nyoe. Induk, induk kalau batée di labu haji. Induk. Inoe peue ikheun? Inong. Nang jaroe. Inong jaroe. Mak jaroe. Inong jaroe. Nama, oh, inong. Inong jaroe. Ayo, yo, yo. Cari. Pih, konon satu riwayat dikatakan ketika dia menghisap itu, keluar madu daripada ibu jarinya ini. Madu, nyoe kon madu lebah, madu tangan. Lah, zikir lagi. Bangga Nabi Musa watée nyan. Bangga Nabi Musa. Lagée nyan bangga Nabi Musa, ibu bapak, geukheun lé Nabi Musa, "Ya wa, tamong balek." Gét. Lagée nyan geutamong balek, geupéh balek batée Nabi Musa, meusaho balek. Ya wa nyan hana cit leupah teubiet. Dah, geutron Nabi Musa. Geujak dalam keadaan bahagia. Perintah Allah ketika itu kepada Jibril, "Jibril, na lôn tuan ya Allah, tegur Musa." "Gét ya Allah." Tron malaikat tu, ka trok Musa. Cepat. Sayeuep Nabi Musa itu 600 boh sayeuep. Sigoe kipah malaikat Jibril, kalau taseutôt ngon tapak sigoe geukipah, teumpat geutron sigoe geukipah, ya. Meunyoe taseutôt ngon tapak, 3000 thon. Han sé umu nyoe. Pai tanyoe jak aneuk tanyoe lé nyan. Nyoe inong tanyoe malaikat Jibril geukipah sigoe taseutôt ngon tapak. 3000 tahun, pai tamé ngon lakoe ju lé. Ka tuha tanyoe ka lahé aneuk, dah peugah bak aneuk ka seutôt ju lom. Wasiet ma bak aneuk tanyoe, ka peugah bak cucoe lom singoh ka seutôt ju lom. 13 keuturonan baru trok tanyoe keudeh. Ngon cucoe tanyoe trok keudeh. Nah, yan. Kuat malaikat Jibril cepat. Na layée, han, nyoe pariu, oh, nyek, nyek, nyek. Sampai. Walau secepat itu, sekuat itu malaikat Jibril kakak, ngon ainal mardiyah Jibril pernah jatuh. Teungoh geupoh-poh Jibril di bawah Sidratil Muntaha. Lagée tu badée. Ainal Mardiyah geukalon. Tersenyum Ainal Mardiyah. Nampak gigi Ainal Mardiyah. Ditubit cahaya gigoe Ainal Mardiyah keunong bak muka malaikat Jibril. Silau, terjatuh malaikat. Jatuh. Sujud Nabi malaikat Jibril kepada Allah. Geupikir lé Jibril watée nyan cahaya Allah. Ampun ya Allah, ampun ya Allah, ampun ya Allah. Geusyukée lé Ainal Mardiyah geumat. Jibril. Kon Tuhan Jibril lôn. Kah ya. Ujuk. Gogoe, Ainal Mardiyah. Ainal Mardiyah itu ratu bidadari, kakak. Ratu bidadari yang apabila dia tersenyum ke dunia ini yang lagèe nyoe gelap gulita, bisa terang dengan sebab cahaya giginya. Nyoe awak nyoe singoh keuh nyang pengganti menjadi ratu bidadari di akhirat. Mudah-mudahan yang hadir malam nyoe, nyoe keuh nyoe jeuet keu ratu bidadari. Amin. Pi lakèe meu'ah jih kakak. Kon model-model awak nyoe jeuet keu ratu bidadari. Lakèe meu'ah. Nyoe lakèe meu'ah. Maksud lagèe nyoe awak nyoe, awak nyoe cit. Dia putus asa awak nyoe. Tapi, kon lagèe nyoe beuntuk awak nyoe singoh. Lagak lom awak nyoe. Umu awak nyoe 17 thon. Na riwayat laén peugah 21 thon. Muka awak nyoe kon lagèe nyoe. Meunyoe model-model nyoe jeuet keu ratu bidadari, bungu goe kalon ladôm ureueng. Bungu goe. Tak cantik kalian. Kan lagak awak nyoe. Ha kan? Kalau awak nyoe lagak, ini jih imbang-imbang mantong jih. Kalau awak nyoe lagak, hana peureulèe awak nyoe keu beudak. Nyan dong. Bukankah kalian tak pede berjalan begitu saja di luar, di luar nyoe? Sehingga awak nyoe pakai beudak. Awak nyoe teupeue hana lagak awak nyoe. Makanya awak nyoe pakai beudak, mana, mana, mana? Nyoe lagak keu beudak, beudak hana lagak, nyoe keu jih beudak lagak, lagak ju jih. Pakai kon lagèe awak nyoe. Nyoe kon lôn peugah meunoe mantong. Bidadari nyan kakak, bidadari nyan. Gini. Nyang makai kupeugah kon lagèe awak nyan nyang keu nyan. Watèe geujép ie lagèe nyoe deuh rot rukung ngon itôn ie deuh keunoe nyoe. Nyoe. Awak nyoe jijok jép ie deuh. Enggeue lôn peugah. Kalang deuh nyan. Kita peugah salah. Han tapeugah payah tapeutrang. Bidadari kalau dia tersenyum, tersenyum. Nyoe malam lagèe nyoe, nyoe terang bagaimana siang, tanyoe jokem. Cot uroe timang teungoh crit mata uroe takem. Gelap masa depan ni lagèe gob. Aku peugah hana sama. Eh, coba, coba. Bidadari kalau geujeungeuk keunoe u donya dia ludah, dia meludah. Terkena ludahnya dengan bumi ini, maka bumoe nyoe akan menjadi bau mistik, bau misik. Wangi lagèe bai kasturi. Hanya jawab ludah. Mati tidom. Gini ya. Maka kalian nanti yang jadi ratu bidadari, oh ya Allah ya Karim. Awak nyoe nyang jadi ratu bidadari singoh. Bila kalian hati-hati di dunia, insya Allah kalianlah yang menjadi ratunya. Mangat awak jalan syurga singoh kakak. Saboh teumpat, na tujoh droe deundayang. Kamoe tamong syeuruga, Teungku, kalau lakoe kamoe na tamong syeuruga, kiban, Teungku? Kalian tunggu kami di sana nanti. Maka nyoe, bang, beungingat nyoe, bang. Bèk keuteulak tateubiet idéh singoh. Untuk hék dak inong tanyoe geupreh. Seumayang tanyoe. Jak majlis taklim tanyoe. Bèk singoh preh-preh meurubèe-rubèe thon mat tateubiet. Seumayang tanyoe. Bak nyoe, kalau inong tamong syeuruga hana ngon idéh singoh. Tapi kalau inong tamong nuraka, agam tamong syeuruga kiban, Teungku? Tanyoe na geulantoe awak singoh bidadari. Nyan cuma leubeh tanyoe. Awak nyan keudong keu bak pintoe pat, keubang lôn kadang ba, keubang lôn kadang keu nyan. Lagèe nyan tengok. Tapi kalian mangat. Buet awak nyoe, dah, buet mangat. Bidadari, na tujép ie, tinggai lakèe. Na payah cok, ha? Na payah cong bak mon, udeh tanyoe, ha? Tinggai peugah, "Ri, kakak haus." Ie peue lôn cok kak, ie susu, ie madu, peu ie putéh. Lam ujong ie putéh kujép, ie putéh nyoe kacok. Ka biasa lôn jép ie putéh, ie putéh cok. Nak su manoe tanyoe. Oh, manoe idéh peue? Na mandi susu, na mandi madu. Oh, ya Allah, ya Karim. Na ureueng di lam ujong manoe susu. Ureueng paleng kaya di gampông tanyoe, na item manoe susu. Hana buet laén manoe susu. Nyang model-model tanyoe, bang, jangan tamanoe ngon susu, nyang lilèe bak pluek tatarek balek. Lagèe nyan tanyoe. Si pengaji, bèk tamanoe ngon susu. Nyan duek aluh ayak tanyoe. Cuma taboh susu lakoe nyoe, kupi susu. Serak. Tak tapeugah. Ya kan? Tacawô ju, nyoe lilèe ju. Sidom ikalon. Keuleue mak ai bak neuh sidom kah hantom kajép mak. Mak si umu udép mak lego baru mak jép. Udép hati tanyoe, oh, umami. Mak nyang putéh dua goe, nyang coklat tiga mak jép. Nyang putéh umami jép. Eunteuk ka ijak, jadi taék tanyoe keunan ka jih ka ilée. Jih tanyoe cau. Idom keunan keu mata. Habéh tacawa, di sakara lileh. Ha, ha. Habéh. Keu lheueh aneuk sidom hana lé, mak, kai cilek, mak. Dan dua alu ayah dia. Tanyoe sikali lagèe nyan, mak. Peusalah idat buh lam biu, keu aneuk miet na. Itanyoe bèk susu batuk taut. Beu-beu até nyan. Mata tanyoe pun beu-beu. Dah ya? Itu. Jadi kan, sampailah bidadari ketika itu. Apa bidadari malaikat Jibril bak Nabi Musa? "Musa, na lôn tuan Jibril. Allah titip salam kepadamu, ya Rasulullah." Gét Jibril. "Alhamdulillah, Jibril." Geukheun lé Allah Taala, "Musa, kau jangan terlalu bangga, Musa." "Kiban han bangga lôn, Jibril. Sekian puluh tahun lôn mencanangkan agama Allah, ternyata masih ada hamba Allah, umat lôn nyang tem ibadah kepada Allah selama 70 tahun. Bangga lôn, rayeuk that pahala geujok lé Allah keu hamba, keu umat lôn nyan." Kheun lé Allah Taala, kheun lé malaikat Jibril, "Musa, 70 tahun umatmu beribadah belum seberapa dibandingkan dengan satu umat yang beribadah di akhir zaman, yaitu umat Muhammad. Mereka mau salat Jumat dua rakaat, pahala mereka lebih besar dibandingkan dengan pahala umatmu yang 70 tahun telah beribadah dan berzikir kepada Allah itu." Seungab Nabi Musa. Sampai Nabi Musa geulakée bak Allah Taala, "Ya Allah, ka ujeuen." Ha. Ka ujeuen. Agak itu peugah tu. Mana ada peugah tak bèk bagi. Awak nyan nyang ada tempat nanti waju. Ya, itu. Kan nasib tanyoe. Ayo. "Ya Allah, berikan Jumat itu kepadaku dan untuk umatku, ya Allah." Lanjut Jibril. Lanjut Musa, yang khusus untuk umat Muhammad. "Kalau tidak, ya Allah, berikan izin kepada saya untuk menjadi umat Nabi Muhammad." Lheueh keu Nabi lakée idin jeuet keu umat Nabi Muhammad. Tanyoe bang nyang ka jeuet keu umat, tiep uroe talakée teubiet. Jumeuat han tatem jak. Betapa banyak kita inoe teumayang Jumat tanyoe duek bak warong inan tôb keudè biôh undang nyang bak keudè han tajak. Oh ya Allah ya Karim. Na nyang mantong lam blang, na nyang mantong lam lampôh tanyoe. Igoe khutubah hai na lam lampôh, tarek keu rukok, bui jeungeue keu dalam tamah. Na salah ikheun ngoh deh bui. Cut ngoh, cut ngoh apa dek mak? Ngoh. Bèk enteuk ban taujoe kuah, nyek, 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 cut dah ludah. Ka habéh dah ludah kuah. Meunyoe keu Allah mak ka bateue puasa. Kamoe deungoe aweuek ju joe kuah. Sira kureueng biôk. Lawok lé. Lagèe tanyoe cok péng. Apabila tanyoe sidroe bendahara, mangat sabab tanyoe inan. Lagèe nyan cit buka puasa. Tanyoe inoe cit bak dapu buet tanyoe. Hana soe curiga. Meunyoe agam meukarat meubuka bang. Si Aat tajak bak dapu, si Aat tajak bak dapu, nyan bèk gob laén aneuk tanyoe curiga keunan. Nyoe peue ka nyang lek-lek dak? Nyoe keuneuk-keuneuk itu bok tang puasa nyoe. Na nyang seubagian, kalian ka deungoe Allahu Akbar, bai deungoe nyan Fatihah. Meulah kuteubiet. Malam singoh umaté nyang kuteubiet lé. Na nyang model, cit dari jiôh ju kalon. Alah, nyan dong imum kuak woe. Cit kai tanda. Nyan gobnyan dong imum hana peue takarat. Kuak woe. Na nyang model, ka seumayang. Teubiet hana jeuet. Mak tuan likot. Kon jra dak udeb tanyoe. Tiap bak jeuet matai. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki, sampai teungoh 12 jeuet teubiet tu. Malam singoh han lé lé masa meuseujid, bak meunasah malam singoh. Kira jih imum bak meuseujid malam singoh bak meunasah. Alah nyoe lom. Lé hana nyang laén di gampông jih nyoe-nyoe. Hai kan lagèe nyan. Nyang galak awak nyoe kiban dah. Kamoe imum boi tina nyan, nyang galak awak nyoe. Beuteusuet mata kamoe keu imum. Beusaboh-saboh teuk napah kamoe seumayang tarawih. Nyan galak awaknyan. Ukuran napah kamoe saboh napah seumayang tarawih, ha, kon Fatihah beuhabéh saboh napah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Amin. Meh deukot. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Fadlan minallah wa ni'mah wa maghfiratan wa rahmah. La ilaha illallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ha. Bèk timu kamoe piôh. Galak awaknyoe. Nyan teubiet keudéh u warong, duek bak warong-warong ngon idéh. Keuléng ngon, "Rayeuk tarawih kah?" Ka lheueh, bang. Peugah that goe leuek, gampông kamoe hah, bang. Seumayang tarawih 20, seumayang witir peuet lé, bang, seumayang isya peuet, 27 rakaat, siteungoh jeuem seutik lam meunasah, bang. Gleh. Poh 8 mulai, poh teungoh kureueng hana lé manusia lam dayah, lam meunasah. Bagah dak leuek, bagah dak, bang. Kancang dak teungku seumayang, hana kudeungoe peugah, bang. Kiban baca Fatihah, hana kudeungoe bayang, bang. Ilôn pokok jih subhana rabbiyal a'la watèe sujud, bèk lé goe meusigoe han kuteumé kheun. Meusigoe han kuteumé kheun. Lagèe nyan geusujud teungku imum. Ilôn sujud ilikot subhana rabbiyal a' kai beudôh teungku imum. Subhana rabbiyal a' kai beudôh. Ilôn nyang keu andong kuteumé, bang. قال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من فرح بدخول رمضان حرم الله له جسده على النيران. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Hadirin kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, gurèe-gurèe lôn tuan banmandum, teungku-teungku, abu, abi, abon, abah, walid, ustaz dan ustazah yang lôn tuan muliakan, yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillah, segala puja itu milik bagi Allah. Pada malam yang mulia nyoe, di dalam kesempatan nyoe, Allah mantong memberikan kepada geutanyoe, yaitu umu panyang, sehat badan, sehingga geutanyoe ka dapat hadir berkumpul di komplek masjid yang penuh barakah nyoe. Tujuan geutanyoe, ibu bapak, hana laén, pertama sekali untuk mencari dan mengharapkan keridhaan dan kasih sayang Allah. Seterusnya, tajak deungoe ceramah agama. Kemudian, salawat dan salam hana tuwoe dan hana bosan-bosan geutanyoe meulakèe dan memohon kepada Allah agar selawat dan saleuem geutanyoe selalu Allah limpah curahkan, selalu Allah sampaikan kepada roh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seiring dengan itu, doa restu geutanyoe bersama kepada para alim ulama, baik ulama mutaqaddimin atau ulama mutaakhirin, juga ulama-ulama yang mu'tabar yang mantong na sidroe dua teuk di ateueh permukaan bumoe Allah nyoe. Yang mulia Imam Syik, Imam Syik geutanyoe sebagai pimpinan hukum yang na di gampông geutanyoe nyoe beserta dengan jajaran hukumnya, lôn tuan lakèe meu'ah Bapak, hana mungkin lôn tuan sebutkan satu persatu. Yang sangat lôn tuan muliakan, Bapak Keuchik selaku pimpinan adat beserta dengan jajaran adat yang na di gampông geutanyoe nyoe yang sangat lôn tuan hormati. Ketua Pemuda segenap dengan pemuda dan pemudinya yang lôn tuan hormati. Ketua Panitia Pelaksana beserta anggota yang lôn tuan hormati. Walid sebagai Ketua BKM beserta anggota yang sangat lôn tuan muliakan. Bapak Camat yang ka hadir yang lôn tuan hormati, Bapak Koramil yang lôn tuan hormati, Bapak Kapolsek yang lôn tuan hormati, dan juga Bapak Ketua MPU yang lôn tuan hormati, dan Bapak Imam Mukim yang lôn tuan muliakan, Su lom bunoe. Oh, meutueng lôn ingat-ingat cit bunoe kon. Gadoh weh. Pada gurée-gurée lôn tuan nyang ka hadir malam nyoe, teungku-teungku, abu-abu, abi, abon, abah, ustaz dan ustazah yang sangat-sangat lôn tuan muliakan. Kemudian juga kepada seluruh kaum muslimin, ibu bapak, adik kakak, abang, para undangan, tapeusigoe ju ibu bapak, bah na teuingat lé lôn bunoe soe-soe yang sangat-sangat lôn tuan hormati. Terima kasih lôn tuan kepada gurée teungku moderator acara nyang ka geuhôi lôn tuan untuk dong dikeue bapak ibu hana treb meusiat untuk menyampaikan ceramah agama. Insya Allah, tiep-tiep akan lôn tuan sampaikan ubena almé nyang saah nyoe Allah peusinggah bak ulôn tuan. Ibu bapak yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala, jadi nyoe seperti biasanya, sigohlom lôn tuan melanjutkan pembicaraan leubeh jiôh, leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Pat na kesilapan dan kejanggalan dalam penyampaian lôn tuan inoe eunteuk, kadang silap lidah ulôn tuan, out lost control ucapan lôn tuan, gasa kadang narit lôn tuan, jeuet keu sakét até kadang eunteuk watée bapak ibu deungoe, tupéh peurasaan kadang eunteuk watée kakak abang deungoe. Jauh-jauh sebelum hal itu terjadi, melalui mikrofon nyoe leubeh dilée lôn tuan meulakée meuáh. Peu ka ibu bapak peumeuáh? Alhamdulillah. Nyang keudua, anyoe malam nyoe tanyoe ibu bapak ulang-ulang kaji mantong tanyoe. Sabab meunoe, bertatap muka secara langsung lagée malam nyoe ngon lôn tuan ngon ibu bapak malam nyoe belum pernah. Ini kali pertama, boleh jadi dan tak tertutup kemungkinan ini yang kali terakhir bagi geutanyoe bertatap muka nyang lagée malam nyoe. Mungkin kadang sebahagian daripada ibu bapak na kadang kalon-kalon video lôn tuan bak TikTok nyang ipeuék lé awak nyoe. Na sebahagian kadang nyang kalon bak YouTube. Nyoe kadang teuulang nyang pernah lôn tuan sampaikan, teuulang balik malam nyoe. Anggap mantong nyan untuk sebagai ulang kaji, terutama bagi pribadi lôn tuan sendiri, nyang keudua bagi ibu bapak, abang kakak nyang ka hadir keunoe. Sebab peue nyang na lam TikTok hantom lôn kalon, peue nyang ka ipeuék lam YouTube pih hantom lôn nonton. Mangko hana mungkin lôn nonton lôn. Lôn nonton lôn, nyang lôn nonton nyan keuh nyan lôn. Mangko hana indah, kurang etis. Hana mangat. Ha, meunan. Jadi, nyoe meunyoe na teuulang-ulang untuk ibu bapak, anggap mantong nyan sebagai ulang kaji. Ha, dah ya. Hanya ka ibu bapak, bang tuan bandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. 4 bulan sudah lôn tuan jak-jak lagée nyoe nyang gohlom lôn piôh lé ibu bapak. Pat mantong lôn jak nyang ramé, oh, awak inong. Emang wanita itu yang terbaik sebenarnya, the best. Ya. Nyoe macam donya kakak ibu lôn tuan ban bandum, tapi perempuan masih mau taat kepada Allah. Nyang ramé majelis taklim, inong peue agam? Nyang tem jak wirid Yasin, inong peue agam? Nyang ramé jak deungoe dakwah, inong peue agam? Nyang ramé lam nuraka, inong peue agam? Awak nyoe ka keunong, awak nyoe seungab awak nyoe. Kenapa di malam Isra wal Mi'raj Rasulullah itu kebanyakan yang dilihat Nabi itu adalah perempuan? Keujeuet ureuëng inong nyang paleng ramé keu lam nuraka? Apakah mereka itu tak taat kepada Allah? Taat. Apakah mereka tak mau datang ke wiridan Yasin? Mau. Peue hana tem jak bak jamaah? Tem. Peue hana geutem jak majlis taklim? Mau. Teuh pakon cit ramé ureuëng inong? Kebanyakan perempuan yang dilihat Nabi di dalam neraka itu, kakak ibu lôn tuan ban bandum, yaitu wanita yang tidak mau berterima kasih kepada suami mereka. Lah kalian-kalian ni, kalian-kalian ni. Kenapa nyoe, nyoe serius tau. Nah, ya. Biôk silap lakoe ilap awak nyoe. Ngon lakée péng bak lakoe hana ijok, tincu babah awak nyoe. Tak terima kasih kalian dari dulu. Anco tapak jaroe kamoe, anco tapak gaki kamoe, kamoe meumita keu awak nyoe. Jatuh harga diri kami untuk supaya kalian bisa bahagia. Tapi, amin, terima kasih. Amin, ya. Dan tak sedikit seorang perempuan yang ditemukan Rasul di dalam neraka itu, yaitu perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas. Dan sekarang itu sudah mulai marak terjadi. Nah, kan? Nyoe biôh ilée, nyoe gohlom tamong lam Ramadhan ilée. Nanti takheun keu agam, eh. Oke, ya. Sigohlom lôn kheun keu agam, awak nyoe woe ju ilée. Hana keunong tu. Jadi, ya, watée phon geutamong Nabi dalam neuraka itu, jak peumeu'en-meu'en lé malaikat Jibril. Nyan keuh nyoe beda Nabi tamong lam nuraka ngon tanyoe tamong nuraka, kakak, ibu, bapak. Meunyoe Nabi tamong lam nuraka, jak meu'en. Meunyoe tanyoe piléh kicik ju inan. Siana teubiet lé, ya. Pertama itu dilihat Rasul itu seorang perempuan yang di mana mereka itu mempunyai mulut luwah babah tujoh hah. Lagée babah rot. Pernah kalian keu babah rot? Angkeu nyan ngon babah awak inong ah. Luwah babah. Bibi ha. Nyan bibi. Lagée ban dalam moto teupasoe angén nah. Meukilat. Meuayak-ayak keu bibi ateueh anu nyan. Geukalon lé Rasulullah, meukilat bibi Jibril. "Ya Muhammad, nyoe peue Jibril meukilat that Jibril?" "Nyan bibi Muhammad." "Bibir apa kayak gini Jibril?" "Bibir bibit." Masa bibi pura-pura, hana mungkin. "Siapa pemiliknya Jibril?" "Itu tamsilan daripada azab untuk umatmu ya Rasulullah, seorang perempuan yang suka meminta talak kepada suaminya tanpa alasan yang jelas." Tilap lakoe biôh icukéh geulinyueng tanyoe hana sayang lé keu lôn, taleuek aju lôn. Hana. Tilap lakoe biôh hana weueh lé keu lôn, puwoe lôn bak mak ngon ayah lôn. Hanya ingat-ingat akan ban-ban tu. Jangan kalian minta talak kepada suami kalian. Hak ék lôn teun Teungku, ipoh lôn Teungku, kalian punya wali. Lapor kepada wali kalian. Bukankah dulu ketika kita menikah yang dipertemukan wali dengan wali? Gam ngon agam wali, bang ngon abang, ataukah ayah, ataukah nek, atau abang, atau adik. Itu kan wali kita. Bah wali jak meurumpok ngon wali. Ilôn hana wali inoe Teungku, lôn dari Seunabang Teungku. Hana wali lôn inoe. Bukankah kita ada kepala dusun? Kita tinggal di kampung itu bukan sendirian. Masih ada orang yang mengayomi kita. Tanyoe na kepala dusun, tanyoe na pak geuchik, tanyoe na pak camat, pak KUA. Ya Allah ya Karim, pak KUA yang lôn tuan muliakan. Tuwoe lôn meunoe. Ai, yang lôn tuan muliakan. Teungoh lôn ingat-ingat nyan keuh meunokon, hana teuingat-ingat. Lakée meu'ah Pak KUA, lakée meu'ah Pak KUA, Pak Koket, lakée meu'ah. Sebab beliau nyoe berperan penting dalam peukawen-peukawen ureuëng. Hana agaknya saboh teubiet surat. Nikah di bawah tangan. Nah ya, ada KUA. Tanyoe ipoh di lakoe tinggai peugah bak lorong, pak lorong ayo kuteun lé ka cayée muka. Lorong tu meurumpok ngon lakoe tanyoe, kalau rayeuk that badan lakoe tanyoe, pakai keuchik sidroe. Kalau han geutem urus kiban Teungku, mereka akan mempertanggungjawabkan hal ini nantinya di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iki nyan ji. Nah ya. Akai bunda mandum yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang le geukalon lam nuraka watée nyan, agam pun tidak sedikit. Agam ramé cit deh. Maka hana peue bangga tanyoe, bang. Laki-laki kebanyakan yang dilihat oleh Rasul di sana ialah laki-laki yang dayus. Laki-laki yang tak merasa cemburu, yang membiarkan istri dan anak-anak mereka untuk bermaksiat. Rumah benar. Kemudian kendaraan, dia berusaha untuk mengadakannya. Kemudian pakaian dibloe, breuh beuna, eungkot na, pokok di bidang material mandum na, peunoh ngon keluarga. Tapi suami itu kurang daripada kewajibannya mendidik batin seorang istri untuk menjadi istri yang salehah adanya. Dan nyoe ka lheueh teujadi bak tanyoe jinoe, bang. Betapa banyak kita laki-laki membiarkan istri kita buka ulée. Ngon daster teubiet bak keudè nyoe seuleuh dong. Daster paneuk sapai giti teupriek di malam. Ancu. Kita suami pura-pura tak tahu. Tanyoe singoh yang akan dipertanyakan di hadapan Allah, bang. Yu. Nyoe ka jak. Keudè. Ulée tu. Seupôt tu buka lom tu. Singoh tôp. Nyoe nyan-nyan dong, tôp, tôp, tôp. Nyoe nyan dong. Keudéh ditanyong lé Allah Taala singoh di akhirat, na peue tajaweueb? Na peue tajaweueb? Tatengok lagèe nyoe, bang. Bèk tapike meunyoe teukeudi glah tanyoe di peungadilan Allah singoh. Jamaah tanyoe na majlis taklim kita ikut, salat tak kita tinggalkan, puasa Ramadan juga kita tunaikan. Puasa Senin Kamis tapeubuet, amal kita berlimpah banyak nantinya. Ketika ditimbang oleh Allah berat blah neun bacut. Alhamdulillah walillahil hamd. Ketika berat sebelah kanan, apakah kita sudah terjamin untuk selamat sampai ke surga Allah? Belum. Oh, na cit nyoe, inong nyang di likot tanyoe lheueh nyan kiban. Lheueh nyan aneuk-aneuk tanyoe kiban. Lagèe nyan ék tanyoe keuneuk tamong dalam syeuruga, i likot nyan i uma inong tanyoe. Pulan bin Pulen, Pulan binti Pulen.